Irkoy suujo da hallaso a ma tabbata araŋ ga, a ci ga beero jama kulu. A ci ga beero jama, fondo goyyaŋ kuuku banda, jama no go no a ci ga beero sancey ra kaŋ ga ngey boŋ hã, ifo ka ci a ci ga beero, may ka ci a ci ga beero, ifo no i ga miila nda a ci ga beero. A ci ga beero, a manci kala sata no kaŋ ga ayneha kulu margu ka te afo. Sata mo no kaŋ sintin annasaara hando kaŋ se i ga ne janvier wala january a jirbi 11, jiiri 2015 Annabi Isa banda. Nga no Doktor Ibrahim Hadi Jeero, a na sanca feeri, i na a maa daŋ dooso-dooso. Doktor Hadi Jeero da nga coroyaŋ, ngey no go sanca ra, kaŋ se i ga ne dooso-dooso. I jama ra gonda nga din, Doktor Hadi Jeero, a gonda Ibrahim Kuli Koy, a gonda Alhaji Baaje, da Umaru, da Hamma, da Fatau, da Alhaji Rabbani, a gonda Zubairu Coota kaŋ go Bruxelles, da Alhaji Muktar, da Zubairu Ali kaŋ go Cotonou, a gonda Alhaji Aminu Gamsa Zugu, a gonda Tujani, a gonda Muhiddin kaŋ go Kuduwaru, da Sumana Yaya kaŋ go Cotonou, da Makki Mamudu, nga mo go Gabon, da Adamu Nuhu kaŋ go Cotonou. Borey wo, ngey no go sanca ra, kaŋ ay ga hin ka ni maa bay, ay ga ni ce da ngey maa. Sanca gonda boro 39, dirawo ra i ka ka to Alhaji Pasto do, i n'ay daŋ dirawo ra, kaŋ Zubairu Coota, kaŋ go Bruxelles, nga no te daliili kaŋ kande a ci ga beero waato dooso-dooso. Iri go dooso-dooso kala annasaara hando, handu taacanta kaŋ se i ga ne avril jirbi 8 hane jiiri 2016. Iri na marga te Belgique neewo Alhaji Pasto kwaara. Marga ra a gonda Yunusa Namaro, a gonda Isufu Falmay, a gonda Yaya Hasumi da Zubairu Coota, a gonda Amadu Bulaki da Hamma Saleh kaŋ go France. Marga din do no iri na mo daaru ka guna ka kande fonnayyaŋ bambata kaŋ ga konda ayneha jine. A ra iri ne iri ma bare ka te sata kaŋ ga ci association. Noodin marga do, iri ne Zubairu Coota nda Hamma Saleh da Yaya Hasumi, i ma haggoy da statut da règlement intérieur hantumyaŋo kaŋ ga ci kundo. Borey din tira teyaŋ banda, i na tira samba a koy ministre Aliyu Hudu do kaŋ go Benin. I ye ka tira samba a ma koy PhD Mamudu Jibba do Ɲamay. I fonnayyaŋ kuuku banda, hanseyaŋ banda, i ne lalle tira a boori, sohõ borey i ma te marga, i ma koy ga tira din gisi, gomnati ma kambe daŋ a ga. Yaadin ka te, i ne boroyaŋ margu, noodin Ɲamay i na marga te, i na bora hakku ma sambu, i koy, i na tira din gisi. Alhaji Aminu Gamsu Zugu yaŋ, Doktor Hadi Jeero yaŋ, Kuli Koy yaŋ, da Alhaji Rabbani yaŋ na ngey muraadu kulu kaŋ i ga te naŋ ka te tira din ganayaŋ ciine cin da zaari, dottija mo Mamudu Jibo tarsasa ka kay i se. Kala day i ka ka kambe daŋ tira ga, tira kaŋ a fatta, a fatta nda a ci ga beero. A ci ga beero kaŋ a fatta, hala ba a ci ga beero din ga fatta, annasaara jiiri, annasaara hando jirbi 6, handu fa kaŋ se i ga ne janvier wala january, jiiri 2016. Han din hane, iri na sancey kulu bare ka te Zarma ciine sance. A fun dooso-dooso. Kaŋ a fun dooso-dooso, iri ne to, i ma feeri laabey kulu ra, i ma ceeci gumiya kaŋ ci coordinateur. Boro fo a ma bare sanca jine noodin. Yaadin mo no iri na te, i na laabey ra, i na sancey feeri, nangu kulu i daŋ boro fo kaŋ ga haggoy da sanca wala kaŋ ga te sanca furo jine. Nangu kulu iri ne borey ma kookari, i ma du nooru gaayiko fo, hantumko fo, da boro kaŋ ga furo jine. Laabey baayaŋ kulu i n'i te lokaco din, kala a ka ka to tira ka ka fatta. Hala ba tira ga fatta, i na sancey yaŋ feeri ga borey fay. I na sance fo feeri kaŋ se i ga ne dottijey, kaŋ sanca din ra i na Yunusa Namaro daŋ, da Alhaji Baaba Fata, da Alhaji Abubakar Kalidu kaŋ go Abuja, da Alhaji Sayni Mummuni Kotonu, yaadin Alhaji Bajo kaŋ go Ɲamay, da Alhaji Amadu Zarmaganda kaŋ go Lagos hanho, da Minister Ali Hudu Benin, da Alhaji Yusuf Baba Fata nga mo Benin, da PhD Mahmudu Jibo, yaadin Doktor Isufu Umaru Alzuma Kolo, yaadin Alfa Abdurrahmani Azubairu kaŋ go Abuja, da Alhaji Hamidu kaŋ go Belgique, da Alfa Umaru Sadu kaŋ go Togo, da Alfa Zazi Zarmaganda, Irkoy ma yaafa ma suuji, kaŋ goro Togo, yaadin Sumana Saidu Kutubi. Borey wo ngey ka ci dottijey kaŋ i sambu sanca se, kaŋ yaŋ da i di siiriyaŋ go ga te, i ga kookari i ma borey boŋey bare, da i di ɲagabi, i ga a ganji. I ye ka sance fo feeri kaŋ ngey ka ci ciitikoy da yaamarkoy. I ra gonda Doktor Hadi Jeero, a gonda Doktor Ahmed Babakir Khalil, Sudan, a gonda Alhaji Aminu Gamsa Zugu, da Alhaji Ibrahim Kuli Koy, yaadin a gonda Alhaji Pasto, a gonda Habibu Buriya, da Alhaji Rabbani, yaadin Hamma Salai, da Yaaye Hasumi, da Zubairu Cota kaŋ go Bruxelles. Dirawo kuuku day, boro-boro yaŋ tonton. Yaadin no i na sancey, i n'i habu zunda. Borey wo, ngey no ga ciiti. Iri kande araŋ nda hirri ga daaru. Annasaara hando kaŋ se i ga ne janvier wala january jirbi 9 hane jiiri 2016. I kande araŋ nda hirri nda hayey kaŋ yaŋ i ganji nda kaseetey. Kaŋ Alhaji Pasto jinda no g'i caw, borey maarey, borey yadda nd'ey, i go ga goy d'ey. Kala tirey ka ka fatta, a fatta ACI gaabeero, Association Culturelle Internationale gaabeero. Waato ga sancey kulu bare ka te gaabeero. Kala a ka ka to, hunkuna sohõ ya ka te sata, i ne to, i si binya fuula dumba banda, da i ne ay ne hã, ay ne hã, ize kulu no a ga guna. ACI gaabeero bora kulu no a ne, wayboro nda alboro, zanka nda dottijo, a sinda wo-ne wala wo-ne. Bora kulu ma margu ka iri ma kambe daŋ care kambe ra ka konda ay ne hã lilwalo beene, kaŋ ti ACI gaabeero. Wo-din ka kande laabu 15 ra, hunkuna iri gonda sance, borey ga koy ka to 5000 yaŋ kaŋ go sancey ra. To, iri na jinde daŋ borey sohõ kaŋ a ban ka ti nga kambe sata, borey i ma kartey day, i ma sokonyaŋ daŋ, i ma sinjoyaŋ sinji. Borey i ma du ka jina koyyaŋ, hay kulu kaŋ sinda sokonyaŋ nda hanseyaŋ, nda borey ma furo jina, borey ma dooka araŋ nda hirri, i m'i dabu, i ma ni gana, borey i si hin ka du jina koyyaŋ. Wo-ne nga ka ti sata, sata gonda nga soola-sooley nga ra, a gonda nga arrey, a gonda nga hirrey, a gonda nga hayey kaŋ a ga ba yaŋ, a gonda nga hayey kaŋ a daŋ jine, a gonda nga fonnayyaŋey. Wo-ne nga ka ci ACI gaabeero. Hunkuna ACI gaabeero go ga jinde daŋ ay ne hã kulu ga. A sinda i ma ne bora go kawye, wala bora go faada, wala bora go laabu fo, wala laabu fo. ACI gaabeero ne ay ne hã nangu kulu kaŋ a go hiiri si, ay ne hã da cara game ra, laabey no n'iri fay, amma kulu mana iri fay. Wo-ne nga ka ci ACI gaabeero hunkuna. Alhaji Pasto, ay n'araŋ naŋ baani.